porque les voy a enseñar a hacer una fogatita con algunas cositas y vamos a divertirnos. Esto no es algo así como para enseñarles, tanto es como para divertirnos, estar ahí al aire libre, cosas así. Algo así que les tengo que decir, no lo vayan a hacer ustedes así solo, así como de ay sí, lo voy a hacer, sí, sin nadie. Hágalo con precaución de un adulto si son menores de edad y tengan mucho cuidado. Los amo. Vamos a ver el video. Y bueno, amigos, estoy aquí afuera. Te voy a enseñar lo que necesitamos. Bueno, pues ya estoy aquí. Miren aquí donde me voy a acomodar unas cositas que voy a necesitar. Eso la verdad se da muy bien. Hay algunos y pues les enseño dónde. Lo que vamos a necesitar son esto para sostenerlos, ramas, cartón o algo así para poner que sea. Y este es el que encontré. Vean, aquí tengo unas cositas que necesitan, pero dije bueno, esto que es lo más importante: agua oxigenada o de preferencia utiliza no, bueno, ahorita les digo cuando me acuerde. Esto es vinagre, bicarbonato. Esto es para hacer otra cosa, que ustedes voy a dejar. Y algodones. Yo los algodones voy a meter acá. Y bueno. Alcohol. En vez de esto, utiliza tú mejor alcohol. Es lo normal, lo más seguro. Y ahorita les enseño bien el proceso. Bueno, yo como tenía esta de pizza, pues vean, ya traía como esta de soda, pero bueno. Y vean, esto lo vas a guardar porque ahorita lo vas a necesitar para cortar. También las tijeras, amigos, se me olvidó sacar. Vas a armar esto con los lastritos aquí para que esté algo alto. Y luego vas a proceder a poner las ramas. Bueno, amigos, ya tenemos aquí, vas a acomodar esto. Bueno, aquí es un poco de cartón y ramas. Vamos a dejar estas para apagar el fuego. Y lo que va a hacer que todo esto funcione el alma. Voy a pensar poner el sol allí. No sé si tú le quieras poner vinagre o... Yo te recomiendo que no le vayas a poner vinagre, no nada de eso. Pónganle o agua oxigenada. Amigos, no me está funcionando. Vean. Creo que voy a hacer otros intentos. Hice eso, pero no. Tal vez enseño. Amigos, sí funcionó y pues todo, como vieron en las anteriores imágenes. Y un tip que les doy es que no le echen agua, le echen vinagre, para eso sirve. Entonces pues es un tip. Suscríbanse, denle like y para que esta familia crezca y crezca, porque somos un poquito, disminuimos 2 suscriptores. Por favor, suscríbanse y denle like. Los amo.